Kütsü Asibido, Juto, Shri Isaoto Ioto Jimomi, Akakato, President, Niuland District GBs Association, Councillor, NTC, Advisor, WSSA, ado kivi pesü akjeu ozani. Ni pulo süktsü, ni Ampeu Jisü Khristo agiu eno shikimthi keu pashekhe tsüani. Ningu kümtsü uthlaki ino kukela pinge ono tipau shinge shichekeu ni. Alo she. Ya aghaqi. Kuo kuo nomu, khile khile mu, iqa kela mu, za kela mu, izi che kela mu, pashe khelepe. Tighono ningu alo shelve kemi kümtsü magi shulpeni. Timi kutomo no ado shulo pcheni tighono ikho. Nya adha ghanta likhi veni. Pukaptsani. Hame igholo ikemi ti miss tiba pani. Ike tighono ti papa pa veni shani. Eno shikimthi keu gha pesü aküpüghü hipau lo puchomughu lo alakha mpeliu alakha mpeu shikimthi ani. Niuland Area Sports Association lo alakha mpeu no pa shikimthi ani. Jubilee Planning Board lo alakha mpeu eno aphala. Kije hi amqa lo ji shipe sumangena. Nilo kivi nongu no ampe lo pungu Golden Jubilee kilo akilo. Nilo kivi shighi kümakeu shilu kepi eno shilu nani kepi nkighini petsani. Tipau lono atsala hipau lo ashekho küpüghü lo isheli agho tsa keno no nongu souvenir tsükeu akiqhelo nongu shikimthi ampe mgho shikimthi no igholo kutupo tsüza kemi isheni no Planning Board Chairman no shelo shelo shighi igha kemi lau elect süva tsa keghono khije no igholo kutupo tsükeno NGOs lo shikimthi ani tipau lono PS to Jacob Minister and Advisor Zaliro PS qo ti panongu khinju ketoi hame ghilmo va küpü ghono akikili aküpü lakhi lono je khakhile ighive keu tighono tighimla va kemu khije no good boss keno ighono shikimthi keu gha pesü tsani. Aküpüghü atüghü lo alokipu shi luvatsai. Ipu inatou Shri Jacob Zhimomi, Honorable Minister for PHED and Cooperation, Government of Nagaland. Atsa kivi kutomo pipaghi shikumto tsa eno ino ighono pa shikimthi keu tsa keu ye itaghi pano izüqho shighi iveksa sholu püzü, ithi püzü, isa laghi hamtsü thavi aghi ighono pa shikimthi ani. Aküpüghü, atusho, Hi agizu kakhi tsalani ahuna küthülo shilvekeu atusho mpe 1957 lono hutkeu mpe 50 tipau tusho süvekeu lo. Mgha sü ighivekeu lo ita mgha kibe sü wolpede. Eno kha ghi buzü thokha laghi lo thulono, ashaghungu khülo aghili thulono, mpe 75 tolpenge ikighini betsani. Gihuto ye kümtsü no shinshimo keu ke. Alo ke, ikemu saktsü keu ghi ani, Gihuto shungi ye. Ikemu itaghi küküma ghi kije ke. Ike, Moviji khüla adokusha kumphe Nasala la khampeu, ni sakipeu Khekato Jimomi eno New Nasala kiche kütsü Bohoto aye küma ighipuzü ikilana kushoi. Ike ina, de kughola kishi puzü ikusula ngya shipke, ke, aküzü sheli new advisor no elect tsala veketoi. Aküzü shaghi kihu eno nongu no aqo lo mlaghi keu no kükümgha, no kibo no eno kibo kümgha Jubilee ghena kükümgha betsüpenge shipe. Atughu vekpheve. Yemui da kiniu. Heli local ground, Niuland ground lono aghili ami shiaghi. Ike tine itaghi akhou nongu mono restroom kungu no ikusa kho, isinye sasü kho, ipsa. Ike ni tamsave. Pana ala yowa. Ike mu, shemaye. Ilchighi kükümsü shikhamla yeghono nji akimembo no akibolomi sasü akikthi shinkeu tipau kughoi ke. Akiqhou lono ikchughi aniholi chishi shikimthi ani. Ilchi winkashi ni imlo lalala akemu nji akipu kije venju shi akemu pana paghe aghillo. Paye zat ahoto chishi lotisem, pana nga, pana nu aküthu ke. Ike ahoto ghili nongu no ithani, nzi kheveli ithani. Ike o, pagha aghili kime kim lakhi. Ike pashi kimthi ani. Ipu kano to. Anu aküthu, igholo ighani nongu kutomo no pa ithaghi ishiketi, apughi, apu kano to shikimthi ani. Keu advisor ngo, NASA president ni tsüku küptsal keu nongo khumu mthai. Agho chamoin, nighi poisa tsümoin, ishi buka khatakine, egela agho itsüve eno alokipu shi igholo ighi tsakemi ishekhimqo tsükeghono ighono nongu shikimthe. Ajuaje livengeghono kumokene. Ikemu. Nighi iti lono, iti küxü lono, high school lono, aphaina lono, union lo mla sikipesü, area lo pepu no area lono, hoho lo pepu. Aqo lo mla ghi Naga Student Federation kutolo, eno kipelo hoho kutolo mla keu ampe shighi vechavai. Ighono alo shikimthe. Akhathi tipau hu, ighono ino ishekhimi, ishekhije igholo kutupo tsani aphala kena. Kiu mghalu alono kiu kime kena, kümtsü nongu lono ghi alono, nongu khülo mgha kiu shipeni, mgha peni. Tikecho, aqo ho kümla ye. Tishena ino, pakta kiu. Atsütsa yeghi pekhi maye kona. Acho kükümtsü lo mlalu kepe amo ikemu. Ashila shana, aghungu lo shana, aghili lo mpemi shaghi pinamu. Nono kuchocho no, ise no khusana baye. Ye keep the reflection. Tipau hi kewe shiwe. Ike ighono shikimthi ani na. NASA lo aphungu kinya kidolo. Hofshe lo asü hofshe na ghamna. Hi sasü lo akeu aphana hi mghani pütsai. Mghakeu shilupeni. Sports ke ono nongu kümtsü no aghilimi ke, maya aghilimi juani ke. Ina to shana, yu to shana ma aghili ghili, kutomo pi ghiva kemu nye, aghili tsala, ye ashe khalana, kichi lakhi king, aghilimi ke ono panongu ye thogha kümtsü ithani ke, eke unye tipau lo aghuloli khipi nye, eke mu khikami, ningu khikami, district lo area pungu dolo khikami, atsa lakhi kini shi, küsajeni shani. Atughu shino Niuland area lo aphungu kinya ishi team chighi toku no participate shilu ani. Ike ine pin shakeu ye. Ni khikami qo, ni sakipemi qo, nongu pucho, nongu taha kikaju peni shani. Ishi aghili hapta do lakhi kive kilo, khuno khu kena huizu. Tipau ye kipde nongu ithulu vaghi nani pütsai. Aghili Mr. XYZ tipau ye ku khemla ili lwani, ampel ho pung shange ono. Ni kami qo ina sakipemi qo ashoi pi kipemi kutomo ani. Ena Niuland area ye Asachumi phaina, Asachumi area kene. Nisi kiyazna na chighi toku, chighi khakhilana, putheu lo püzü, ishiye. Niuland lo aphungu kinya, ena kulo lo aphu akhana lo tache pidi, kolani sükhana. Ako sükhana. Ikehu. Atüghüm kene. Niuland area ye atüghüm ke. Ike atüghüm ye kükami, ashaghungu lo sakipemi, eno khükami kümtsü süküchopu no, kükha pesü ngono, lakhi shilono, thokha laghi lo thulunani azü hau lo nani. Ighina, nipu nimunoqo, ishi aju, ithulu amo vani, nimuno sa nye. Yakhi ye he, hiyo, hipa doke. Ije kichimi lakhi kini aghi nani, ikhoi khimla ve ana aghi nani ikemu. No kükau, no aye kipeu, ashoi peche kemi, sakipemi ajeli apha kükütala kutomo ani ke. Yakhure piche tsingya, no no ina putho ma na ba, shokhu mo na ba ye. Thihu, kishi, nipu nimunoqo, nisünoqo, sasü kushongya pi. Ighila khusükeu, ishi ku khemla na ngena, nung no philvai. Hu luvai. Ojon shi luvai. Eke nongwe. Iku ighila ngyo, ikhiva ngena, ke nung no philvai. Eke mu pukapta bzu. Thuma sa yebu laghi kutomo ani. District, Niuland district ke area pungu ani. Agnaka Khuboto, Khagaboto, ato area Niuland. Chou, kümtsü dolo Asachu ye, Niuland area mi, ina khinjin shanye. Ena shikimthin shakeu ye. Kichimi ida tsoghono nongu kütsü ma kene. Iyo, apamu, kihu khokhlo, nozum kihu khokhlo. Kono no sape angena, pana ikhillo, akupu thime kutomo ani. Nongu no, area kümtsü dolo, town lo akemi aphughi lo, Dimapur lo, maya kahuto, saipheto. Tipaqo zu, cheghi masana, ghishokli alaghi jeli thokhala. Ike tipau kapesü hi nongu shikimto lo ani. Niuland area aphu küthü no ampe akhe khiluvai. Ike asa cho ipi ange cho. Ike hu kisha ange nongu ye. Ighina khusupe pa keu ishina apti khochulani. Mthana Niuland District hipau akughuno aphi keu hu kubo lo sani, phekhi kubo lo sa. Area kütami kütaputo sani. Ato area na kila kupunu kila ani. Ike hu district hipau, aphughi hipau, atughu first aid ye Niuland area mno tuchona ngene. Discount shela shela shighi. Ashikisha ukishisha na shighunglo. No pagano atughu shi cheghi masana ngene. Tishangno, tiye thokha kümtsü kupulani eno mghaji shunange. Niuland District is a land of diversity and a land of plenty, plentiful, plenty. Kümzap khela jo alaghi jo thokala, eno hili kite kunga jo sim phugil chik mona. Ikehu, kibo. To bring it into reality, o show, ning show kene. Ike tigono. Kibo, kichimna kibo. Pana kimji, pana samo. Ishe ni wala khava kemu. Ham shipkul va kemu. Itaga shipkul masa kemu. Kümzap chepi kene. Akitheke, ijo tigono. A hipau ye, district hipau ye, Nagami kümtsü ashul pelo. Ashai kümtsü of different colors, race. Tipau shilona paye, igono, mghaji shilonye. Niuland ye, the gate of Naga. Niuland, the gate of Naga, the gate of Assam, and the gate of international. Aküpüghü kutomo cheni thono. Nge, kutbo pivi lona paye, ta mgana eno. Niuland hipau ye, area kümtsü pu. Eno district kini pu, Dimapur, Chumukedima pu, aina kene. It's a mirror. Aina ke, looking glass. Tighenguno no, looking glass tipau ye. Ajeli kutomo cheni. Msa kegho juve cheni, msa mo kegho juve cheni. Ham, aina tipau ye ham ye ajo aloksa ghi ajo kivi pelve cheni. Eno ajo kivi sha cheni keu. Tiye, atughu shi, niu, area mqo no tipau. Aina kivi shilupeni shani. Eno aina tipau kubulu no sa. Ishi nongu pu, Jubilee pu, theme, akimji ye hope, peace and unity. Lajupu külakshi eno kükhakulu. Eno ampelho pungu motto sahughi kino, goal for peace. Goal for peace. Ike. Ino pulani, tipau kiqhilono sahughi aghinani kepi aküpülü shiani. Atughu ye, lajupu ngo, külakshi süghünikeu ye, unity, kükhakulu paghi, shilve aghi masa, tishere nongo kighe sain, mto kichenya pamo, ikemu. Külakshi, kiu angeno, kiu sahughi va keno, kükhakulu ku, nyepesü sahughi va keno, ampelo pungu sahughi va keno. Tipau lo shikumto kile pu ishi Jubilee, ampelo pungu vecheono, shikumto kile so, ampelo tsingpu lo, tipau lo phesü masa, li cheghi masa. Kükhakulu vecheono, lajupu ighinani külakshi ighinani kene. Ike tilakhi, tighi kapesü, shikumto tsani. Development zalo, kükha küla shimono, be it irrespective of any political parties. Ko political shaglo, black shaglo, white shaglo, welcoming the development. Development keu lagla shagno welcome shitslo. The GBs are powerful, multi-powerful leaders. Ikehu, tipau, lakha shimono, shichene pamo, development kutomo shiwaghandoro. Ighono shikimthena. Keu niu inato, Shri Jacob Zhimomi minister no development kije shilangena. Pa shikimthen thono, pa juhun thono. Eno, kitna buzu. Pana tomla na chimla na atsale la ayu. Nighi district as a leader, nighi nishalo mlagu ghain shani. Akeghi kutomo development district, Niuland district area pungno kutomo tsüpepani. Central team talasham tsüpepani. Tipaqo lono, ighono shikimthi niu Shri Zaliro, Honorable Advisor, Urban Development and Municipal Affairs. Nikjoghi shikimthi niu advisor shikimthi. Ninguno ithulu anithono akümla khiji sütsa ngena, ighono shikimthena. Niu atsalana alelana, kehesha kilena, kighithi kileno, kikhano, district hipau ye, kuchou district kulo nani, development kulo nani. Eno, timi kutomo, Sakiphemi ashila unglo, Sakiphemi aghili kutomo, ikhi phelno ngene iketono. Lakhi leve bono lakhi, ikhilkeu salkeu shana baye, Niuland ye, district ye, ina khai phikene, akuna phikene, iki huti ono, hipau kapesü, shikimthane. Itehi, aghili mtsala, ishi binshani. Achikau lono shikimthena we. 50 Golden Jubilee Howshe Memorial Trophy. Donors na shikimthena we. Mghana we. Amlo chikishanna. Aghili kutomo ikhi phevana. State lo players ipeghivana. Eke, makeu shipeni, makeu kibo, makeu limi shiluveni. Lagha epikilo pichemo bani. Ishi tsala, ishi ningu, nachumi tsala, lagha epena ba lagha gha, epikeu shive angiono, petsüghive angiono, limi bolomi ishi lepena. Eke, tighono tighi shikithel waya alo. Ipu, tipaqo lono, Aghuloki Toku, Hento Chishi Memorial Trophy Volleyball, eno Fourth Women Penalty Trophy, ishi bani football. Ike ye ajuaje kiveno wa. Akibolomi no. Pana kibolomi no. Hi dono shisi gha kyu kümtsü no kihu küzü kene, kümtsü no shil chomo kene. Nge no were ye, amlo chikhe, mughe, kam kinim kutomo ane. Ina pulani, ampe loho pungu, ikhilve akeu Jubilee hipau ye, athu ite chile ochomoe. Ekima azu chosu masai, no kimjilo, no motolo nyepkono, sasu ilo masanani. Ikethono, kikitavena baye, donos no zukzono we. Panongu no, tipau, kipesü ghi, itaghi, ighinki mbu ghulo kila ghi panongu no shinancho, i kutonangela te, committee ani aghilimi, board ani, ijo jono. Aghilimi mlo shipsa mono. Ena, aphaina area lo, aphu mku kinya kilo, shipsa kile mono itaghi, kukumu akipu akipu shiolunkiu tipau kimijena. Ena nina pulani kümsani tipau kikitamono alo kipu shi sawo venankepi akipulu shiani. Ningu no ite recently, ighono akite shi, 11 ngwani, Dr. Talimeren Ao, Dr. T. Ao, the first Indian footballer and the first captain India. 1948 lono London lono Olympic ive pepani. Cho, tiktolo Jehovah itimiye ikihu nyunghi. Eno Indian miye tipau legacy, history of India lo ani ikihu. Paye ku kemi, paye Nagami, ni Nagami. Ipu mai ningu kükütami, ningu kütükhü kesha, akhuaji, apheu kümtsü thoka kucho ke Alhou no. Kümatsü pebane, geu ningu kaptsapzü. Tipaqo, kiche kipe ithulu ghi, panongu no, kiche kipe shivetsü keu, ningu tili loluma sake, aghili mqo. Tipaqo lono, pashala shighi, zada ahoto chishi, isheli, pe akeu toi, 1960 lono, 1968 bungtolo, kive o bane. All over India, kive bane. Tipaqo lono, Zükhevi, Captain Zükhevi Achumi, Mister Nagaland. Pa ghili ghi kudom ghai ghaba. Panongu ye, küta, kütükhü, mom panongu küta kesha, ningu kümtsü lakhi ke. Aghili mqo, hipau kapesü nongu shikümto tsangine. Tipau shalono, nna chulu ighi keu high school lo, Kihoto, paje chulu ighi pebani, Mister Mato, aye, Mom Sema, ite keu, Nagaland Football Association lo Vice President shiani, eno Director, Nagaland Sports Director shiani. Cho, kibesi ghangimu, tipau, atiqilo, kunoqo ilo nye shiani kea. Panongu adogla lakhi ye, ngo vekibu shinani ke, aghili mqo, tipau ithitsüpeni shiani. Aghili hipau ye, teamwork ke. Teamwork no ighono akhoto, teamwork no thokümtsü achipilo teamwork ithimona paye, ya aki kithi shimlana in tomlana ye. Eno discipline, oshauli kivi, tipaqo aghimasa ye, aghili mlakhe, perseverance, tipaqo aghimasa. Value, ball hipau, football, shana, sports, in any discipline. Hipau ye, victory. Every match lo, tol keu ghi acheni, eno defeating, tomlave keu acheni. Ikemu hekchopu, of career, professional, momu of personal life lo, of encouragement is a source of strengthening your health, your mind. Ike tighono, pukaptsapzü, azu chelo, azu chehungyu, pukaptsa loye, te, noye ongno, akhilo. Kümsüna mojebu, eno, aje kibe ajo ishana ba, it's an honor and a recognition. Ipu lifelong, ipu lo, friendship. Friendship achenanye, ale kibe ngo, aghili miye, panak sam kutomo. Nono ate lau shaghi nomu, tipaqo retrace back the past records. Tipau no, nilo poni, nilo chitoi, acharanke, ikeu tighono. Tipau no, no khulo, it will be an inspires, it will inspire your a lifetime. Ikeu tighono. Ishi atsala kiki ishi vetsale. Maki shilbene, Golden Jubilee hipau maki shilbene, ni Niuland area lo kükami. Ashila ulo sakipemi, aghili kutomo iqi phelpene, Golden Jubilee hipau, ampelo pungu kilo aki vechono, mgha keu shilpene, Sümi sakipemi, Nagami sakipemi, olo, aje kipimi, athomi, ghatomi, sakipemi, ipeghil penge, initially, ishi hili, ampelo pungu Golden Jubilee. Ashe kuho, küpüghüsü lo akeu jelono, ni eno ikibo, kighini küküma kighini, kuloghi, nongu sho kümtsü sho, kümatsanye, alo she, shikimthi. Kimna kümsünge, paye kutsa pe agya monanye, ege mo ka khija sikya. Ege sheli na new minister shikimthi, is khologhi pane ve thalpüzü. Tükhana kila züva yono ni tipau lo chukimiyeghi, fill in the blank. Ege di association lo kila zini. Azanoko imeche albe huktulono ishiktulo albe shizakeu shikimthe kila woche tsinye. Eno akhoto ye hila na uto gai chile gai gemu akhoto no ball bai ve gebu, khije bai ve nyelam tagemu ball boy. Woche kila tsinye shanye. Ige dono president khijani igana tibohu ichil tsibenge. Association la kila tu kuwa tanye. Pungu shikimthi tsa. Ino Isato Yeptho, Vice President NASA, ado kivi pesü otsani. Shikimthi tsa pimpizü, ma saptsa keu khami vezüve keu ani kihu. Ishi presentation do kila pe ithalve paghan shani. Ina aje phisi tsünge shikimthi nongu ala putughono niu ngu souvenir ikil tsüpenge khunjani. Mr. Sheipu Jimomi, President, Ato Area GBs Association, eno ogholo o colleagues kiji ghangela kümtsü. Shelo shighi Mr. Inahoto Yeptho, General Secretary, Ato Area Sports Association, eno all colleagues. Pashelono Miss Ahikali Yeptho, President, Ato Area Students Union and colleagues. Shelo shighi Mr. Kavi Yeptho, President, Ato Area Youth Front and colleagues. Shelo shighi Mr. Khetovi Aye, Khevto Aye, GS, Niuland District GBs Association, and all colleagues. Shelo shighi Mr. Vikato Yeptho, Executive Member, Western Sumi Kükami Hoho. Kibeghi isna ningu akpughi khiltsa keu ino Tokaito Achumi, Youth Pastor, Hakaje Baptist Aku. Ili Holy Yeptho, Youth Pastor, Hezlo Baptist Akuho. Ino Kitoho Yeptho, Pastor, K Hetoi Baptist Church. Ino Kihoje Aye, Pastor, KZA Baptist Church. I, on behalf of NASA officials, Planning Board, would like to extend our heartfelt gratitude to Mr. Vicky MGR Vlog for being here with us from day one and covering this 50th NASA football tournament. We would like to present you our souvenir and certificate. So kindly come forward. Shikimthi keu pesü apalo kizle khitsüpaghani. Atsala atqüda asüchedo kümtsü pana kiviu ni kümgha tsüpu. Ninguno kümsü pulo akeu toi kütsü mono huktu tsala lono ishi kutolo ishi insasü hu ghütsükeu alo shikimthi ani. Ino giuma sakeu niu giuto Shri Isaoto Ihoto Jimomi Akato. Timgholo ayekpemi sakpemi aqo aholo ampemi ke mighimgha ipinamu ninguno khunju keghulo kilo pano ighipu ishi niu Jubilee lo giuto shitsükeu ghenguno akiqheu lono shikimthi ani. Alhou pelo o sakpe eno oyekpe kümgha tsüpeni. Ite ningu gholo kahava kemu ningu inato shitsükeu Shri Jacob Jimomi, Honorable Minister, ni Sümi eno akotono New Niuland mino avepu shike kümtsü paye loni khi ningu jucheni. Tipa gholo ishighi pana ninguno khunju keu lo chesi ghena inato shitsükeu lo akiqheu lono shikimthi keu pesü pa tsani Alhou pelo payekpe kümgha tsüpeni. Ishi ninguno aghili kipughi hipa shikeu lo team kije ino participate shive tsa keno shikimthi ani. Kükami aphulo sakipemi alo kümsü shi no punoghi no sasü ighipu aghili hipau lo kutbo vetsükeu lo nongu kümtsü shikimthi ani. Shikimthi keu pesü new referee, football eno volleyball lo referee shitsa kemi kümtsü shikimthi ani. Alo kuthu lo toi nongu no ningu no khonju keu lo chesi ighipu alo kivi shi akhoye kivi lono match qo conduct shitsa keu ghenguno shikimthi keu pesü nongu tsü ani. Ino shikimthini shi akeu ye new planning board lo convener Mr. Vikato Shikhu eno sub committee lo members khiji ani kela kümtsü shikimthi ani. Nongu khonju keghulo kila nongu no ado aju aka kini akükümsü kivi süna akpughi kivi shi mna tsüpu ishi Golden Jubilee hipa kuhou penke shikimthi keu pesü nongu kümtsü lo tsü ani. Gholo shighi new NASA President, GS, Game Secretary, nongu eno nongu gholo officials qo kümtsü shikimthi ani. Icheva, imeva putsai, ikemu nongu no iche imeve keu, aqo aghenguno ado aju tsüve keu ye, Alhou pelo no nongu kümgha tsüpeni. Tipaqo lono, alaghi jeli lono, akuphu ishi ningu lau tsüvekeu, aka kini akükümsü, moya aphi Ampeu no, kutbo ghi iche ime khavetsü kemi kümtsü shikimthi ani. Akpughi pala aküzüp kepi nongu kümsü lupu süsü keghulo kila, alo kivi shi chesi ighipu angwa gha shi akpughi peitha tsa keu ghenguno, akpughi peitha vetsü kemi kümtsü shikimthi ani. Ningu aghili shi akeu lo ishi eno hukuthu lono donors khije hina amako pusüsü ighiva tsa keno nongu kümtsü shikimthi ani. Itaghi ina akoto shi shikimthini shi akeu ye NASA la alakha Ampeu eno akeu maye officials la mna si ighitsü kemi hukuthumi huthupetsü kemi qo shikimthi ani. Nongu no huthupetsü keu ghenguno ishi ye ningu ye atsala ipa sholo ani eno ikhilu ani ke shikimthi keu pesü nongu kümtsü tsü ani. Ashekha shi eno kümtsü gholo akoto shi shikimthi keu akiqheu pesü Hovsheno ghami kümtsü tsü ani. Kükami kivimi ashi aghungu lo sakipemi kümtsü nongu shikimthi ani. Nongu ye icheva imava aka kini kutomo pivai. Ikemu akümla kivi kiki nongu no mnava kela Alhou no kihi külai tsü no nongu kümgha tsüpeni. Jubilee sasü keu hipa ye kükümgha shilu peni kepi nongu kümtsü shikimthi ani. Khiala vezüve kea ghi pinamu akibini khütsüpeni shiani.